Hello guys, appíng asa dupa, so ngo si asa ladung, aro silo ngolu lendung bojar olopé, bojar olop okkomi kapé lendung émna ngolu bojar olo mane function patidung, mane silokké start, aro yampo gímado Zubeen bíkké, aro nolum sin silo mane Robbal kam botak sin silo agotiyapé nolum léngkanbipé émna médung, nolu kala dulang last dopé kapé Robbal ém botak sin nolum léngkanbiyé, kala dulang guys, bye bye. Hi guys, sidé bojar sok gate dé, Bohagi Utsav 2025 katok, sidé gate mata aro ngolu gíla gídubong pak kala dutok. Ngolu nolum émpé léngkanbilé guys, last dopé méingomapé ngok video sém kabipé émna. Finally ngolu sé Roba Moko sok sutakbong aro sidé ngolu lambas dak aro katok sidé gari bira dongabong aro katok. Guys, kabomna dutok, ngo léngkanbom lagi nolu. Kam botak sin appídém léngkanbiyé aro silokké start bomdung aro yampo gímado Zubeen bíkké appíngé kangkap gílang aro Robas kam botak sin nolum léngkanbiyé baru. Kala duto guys, méingomapé. Katok cycle in bildung, bike dugi duksal aro tani katok. Aro sidé katok guys, mane gate sém motola dak aro Roba dobo kabong. Millennium Sanskritik Monchor udyogot. Aro motola dak aro Roba arang alum nolu léngkanbiyé, kala dutok guys. Hi guys, sidé katok Roba kangkanopé bottarupé motak Notun Bojar Onmilito Sanskritik Monchor udyogot Bohagi Utsav katok kangkanopé motak aro sidé aradé tani dekko gídak mane upak gíma dadé marpé mane sopé émna tani ready émna dagamdak katok kabiri rupé nolu soir sul dagamdak kisuman konang aro sidé sokiyém bulum téla mongap tubong arasé. Aro jumna katok sidé mane talé sok moncho talé sok duné kílí datsun schooliang kokangé sobian mol mongaptung. Aro sok pisot pé so mane moyemdak. Aro katok arasé édíko bottapé gaipé motak sin kapo kangadopé. Hi guys, mane tale mane sobi akimol motung upak sonam kílí dém mane momarana sin ba upak koké style yebong. So ngolu upak sidé dang mane podong aipé ola dak mane oke nomen na suro kobong aipé olung dolung kering ale. Aro function jodi podong omul kala mai, jodi podong omamílo nolum léngkanbiyé, gílamílo nolum léngkanbiyé, Zubeen ké gídak do. Aro Roba dém kalik potok kam mojam motak sin. Bottarurang mane agin soi soggo Roba dém modak. Mane longkok bosorok dohin Zubeen bí gídagai aro. Katok field dé sidé katok édík bottarak sin guys. Aro tolok bulukké dukan pati bona dukan kílí dém mol dagamdak. Aro lighting fitting amtak aro olo pordang sin fitting dak guys. Jodi tolopé mane sokké dangné kílí dé tolop kapé kumato émna olo bulu porda fitting amdakku. Aro ole guys, gen molla katok. Sopé émna tani kílí dé ready émna rakbong konenge. Aro tale arato katok. Tale mane duné kílí dé mane sobi akil lungabdung. Hello, Mising video sém kaban do nisoi nolu comment box lalang aro Anup Gyan kílí please subscribe bilam nolu kolopé kompang ko kadung. Bye bye, tata.